Yimibutho yoonoteksi kwiphondo leMpuma Koloni bebamba intlanganiso engxamisekileyo oku kuza emveni kokuba umphathiswa wesebe lezothutho eMpuma Koloni uXolile Nqatha ethe ucela uxolelaniso kunye liphele nya upalologazi kwimibutho yoonoteksi. Le ntlanganiso ibebanjelwe eMonti kwiholo iOrient Theatre. Ukanti ke uSantaco A noSantaco B kuqotywa ukuba ibe ngumbutho omnye uSantaco. Sime singabantu abambalwa sisithi inkomfa yenzeke kadena ikho mthethweni. Amalungu emibutho ebhondweni ebephume onke ezokuzimbahula-phulela ukuba ingaba iinkokheli zizawuthini. Amalungu aphefumle ngale nyewe kwaye ibonakala ichulumancile. Vumeleni inguqu akukho apha ingekho. Xa urhulumente esithi ndiza nenguqu ezawunceda eli lizwe makeze kwathi kuzawusa le nto erongo sawuyikhaba noma sezibena lelo ncama lelo nkosi. Make sibulele urhulumente kancinci ngelimevazana lo. Press, I support you apha kumalungu onke. Ukuphalala kwegazi kuthi kwanele sanele. Masimvumele urhulumente angene kodwa silumke. Because if we can talk about a government Lower Eastern Cape usiphethe kakubi nyani. Uhlafuna amanzi urhulumente xa uzochitha iibhentshi zethu. Andawurinoveyitha iofisi ngolahla uze uzodilana nabantu abaneekhonteyina. Yinto engekhoyo leyo. I-motor board maziqine zikhusele into yazo. Iibhentshi zethu singabeba ayenze-GNU pha khange bachithe zinto bavele badibana. Yeyethu leli nto lilifana abantwana bethu eli. Enkosi. Uprezidanti uNtsikelelo Geyila unqinile ukuba iipemithi ziza kuthatha iminyaka esixhenxe. Zawuthatha iminyaka esixhenxe nize nisihlawule. Babali bantakwethu. Usihlalo uGabs Putin Mtshala uphefumle ngale nyewe naye ebekhona entlanganisweni. Lento lesi sibhengezo senziwe ngumphathiswa ayisosibhengezo esitsha ayonto isiqubuleyo ayonto besingayazi. Le process ibiyi-process le eqale phaa ku-2022 2023 apho bekuzama ukuba kusondezwe imihlambi yalanayo waze urhulumente wangenelela through uPremier uMabuya wa-appointa isigqeba sezoxolo sesawuchophelela umcimbi woxolo i-peace panel ekhokhelwe nguBishop Siwa. Yaye yancedisana ke nokumkani uVulekhaya Sicaba. Sazathenda ke zonke eza processes sazenza ii-submissions zethu phaya nabantu sicebana yintoni lena ithatha inxaxheba kwinto ye-taxi violence. Kuye kwahlaleka ixesha elidala igqityiwe iprocess kungade kuphume iripoti. Sayigqogxa ke iripoti yade yaphuma kwi-Department of Transport wayothula ke umphathiswa iripoti wabe sezothula ngezikhululo ubana bona beyi-department bacinga ubana bazakwenza olwabo ungenelelo kule taxi violence. Ungenelelo lwabo ke lolu lobana kuthiwe maziphele zonke ii-structures ingakumbi ukuxela ke kuSantaco. Walatha ke nee-mother bodies abathi abazosirecognize. Then loo nto ke ibangele into yobana kube kanti sinikwa i-7 days into yobana abe kanti uSantaco uyachitha. Sithe sawufumana ke eso sibhengezo nalo mpoposho uphuma kumphathiswa sabiza intlanganiso engxamileyo apha eOrient Theatre eMonti sabiza iphondo lonke wonke unoteksi walapha ukwenzela uba sizokwazi ukujonga lo mcimbi ubana uthetha ukuthini sisithini thina. Isivumelwano ke sivumelana ngaso apho sisobana siyikhwele le nqwelo kamphathiswa injongo benjani sivumelane naye senze njengobana esitsho. Eyona nto ke ngosiyijongileyo ngoku esijonge kuyo kukuthi konyulwe le interim structure izawuthi ithi take over ulawulo kaSantaco eMpondweni ibe yiyo futhi nezawuthi iququzelele into yobana kubekho i-conference ezawuthi ibe khona kungekudala. Conference leyo ke ngoku izawukonyula abantu abazawuthi bakhokhele uSantaco eMpondweni. Sonke ke sivumelana into yobana xana sifika kweso stage asizofika kwesa stage sizentsalo
nasifike eza stage simanyene into ethetha ukuthi whoever othi wonyulwa kuloo conference kaSantaku ngelo xesha athi bekhona iyabe ingumntu eSouth okanye abantu eSouth sibathobele basisonke kungabikho qhekeko apha efundweni nto leyo esicinga fana nale nto yenziwa umphathiswa ingalilo ichiza kule nto ye-taxi violence iqhubayo sinelo themba ke ndizawutsho ngobana yonke into siyayizama so sivana ngento yobana simnike umphathiswa norhulumente ixesha lento yobana khatraye naye yakhe into anoyizama simnike itshansi yakhe sawuthi xa ingalungiyo loo nto uba ayilungi kube khona sawuphinde sicele sinesebe norhulumente sithi hayi eli visa lakho uliphathelele lona lisebenzi siphinde sizame enye iplani